Itu si Bang Picung sama Bang Michael diapain tuh? Ih, lagi pada ngapain sih tuh bocah? Ih. Pelan-pelan apa, Mek? Ini pelan, Cung. Kok bener lu ah. Apa sih ya? Akhir-akhir ini Michael apa semulu? Adanya udah ngilang, eh muncul lagi abangnya. Jelek lagi. Kelakuannya gak jelek semua. Woi. Apa lu, Mek? Muka dilipet mulu. Tambah ringsek bae udah. Au ah, di sohib. Mau ngebantuin malah ngeredekin. Apa emang ada masalah apa? Oh no, gede banget Michael. Siapa si Jompling? Iya, siapa lagi atuh? Ya, mending sabar aja, Mek. Emang udah takdirnya begitu, nyusahin sama muka. Iya, tapi kan Mending lu bantuin gua benerin sleting gua yang Ah. rusak. agak ah, ntar ada yang ngeliat, makanya gua doyan pisang. Ya elah, sebegini mah nggak bakal ada yang lihat. Bro, Udah ya. Emang gua aduh, pelan-pelan, Mek. enggak ini pelan. Ada benar ya lah. Di kampung ini banyak pohonannya, udaranya seger. Jadi demen gua kalau kayak gini. Iya emang. Rasanya Lela juga pengen tinggal di sini. Eh, itu si Bang Picung sama Bang Michael diapain tuh? Ih, lagi pada ngapain sih tuh bocah? Ih. Pelan-pelan apa, Mek? Ini pelan, Cung. Kok bener lu ah. Ngapain ya? Udah ah, katanya mau dibenerin. Ya, lu ambekan lu mah orangnya. Udah ah. Buset dah. Pelan-pelan ya. Ya, bro. Ya ampun, itu lagi diapain ya? Pisang makan pisang. Malah di tempat umum lagi. Samperin yuk. Ih, ngapain sih? Lele Ya, ayo gini. sebentar. Woi, lu pada gila kali ya? Malika Malela. Bentar, Bang Picung lagi nahan sakit. Aduh, Itu Bang Michael lagi ngapain? lagi bantuin Bang Picung. Bentar, nanggung. Lu kalau pada mesum jangan di tempat umum kenapa? Iya. Bikin Lela jijik aja ih. Ini jijik ih. Udah mereka keluarin tuh, Cung tuh. Itu baru sohib gua. Lu parah banget sih lu berdua. Lela kenapa? Lela sakit. Mereka gigitin ya. Kagak kagak. Lela cuma jijik aja lihat Bang Michael yang Hah? Oh. Enggak kok, mereka cuma bantuin si Picung doang. Bantuin apaan? Bantuin ngenakin kan? itu iya. Lu jangan ngikutin gua ngomong apa sih lah? Iya iya. Ih, apaan sih? Gua kok jadi kayak ketularan begini? Ya, jelas-jelas lu sendiri tuh. Gua makan gua. Iya apaan tuh. sih lu berdua? Pencemaran Ya, nama kita cabut dari baik. sini ah. Pulang aja. Ini si Michael sama si Picung gua cariin kagak temu-temu. Temen gua lagi pada kelayaban kali. Lihat suasana. Iya kali bang. Jangan-jangan mereka pada kesasar. Bodoh amat lah. Eh Ngir, mendingan lu cari tuh bocah. Cari kemana bang? Lubang pantat gua nih. Lubang pantat. Lagi pada ngapain ya, bocah? Lagi pada main emprak lu. Lagian lu sama aja gilanya. Sama si Michael. Gua suruh nyari lubang pantat gua mau dicari. Iya bercanda bang. Lu berdua dengan cari inti tuh. Cung sama si Michael. Kalau gua bejak-bejak kepala lu berdua, gua jadiin ketan. Kasih santan bang biar enak. Kasih susu juga. Malah pada ketawa lu. Tahu gua lagi kesel. Mau pada berangkat ya kalau nyari berdua? Bang, iya, Bang. Gede amat adat baru tuh, Bang Jompling. Jompling, gede banget adatnya itu orang. Iya lu. Orang mah digedein tuh rumah. Kelamin kek apa kek nemen banget itu orang kayak gitu ya. Parah bener. Buat cewek, Mek. Dong, banyak Michael pengen adu ilmu sama si Jopin. Michael udah muak banget. Adu ilmu. Mau punya ilmu apa lu, Mek? Lah, sekarang Michael punya jurus, Jung. Jurus pembasmi kejahatan dan penindasan terhadap rakyat jelata. Rakyat jelata. Emang lu gembel? Pokoknya Michael harus berantem sama si Jomping. Ngaco lu, Mek. Kebanyakan nonton Doraemon sih. Bodo amat, Bang. Michael nggak mau tahu. Mek. Michael banting. Itu si Jompling jalan sendirian bae, Mek. Mek. Buju busrak si curak. Gua lagi ngomong nyelonong bae. Mek. Woi! Icuk, Michael, sini lu. Aduh. Udah pakai nge lagi. Nah, yang lagi Michael nih. Kayak kenal suaranya. Woi! Michael, Picung, sini lu berdua. Nah, itu si Jompling tuh, beneran. Michael harus nunjukin jurus baru Michael nih. Kemana aja lu? Habis tapa lu? Iya, Gua cari-cari. Michael habis tapa buat bisa ngalahin Bang Jompling. Lu udah pijitin gua. Tidak bisa. Pijitin gua. Udah mau ngelawan lu sama gua. Iya, akan Michael habisi Bang Jompling. Emangnya lu punya jurus apaan? Michael punya jurus baru. Jurus apaan lu yang lu pakai? Lu jangan nemen lu. Udah lu ayo, bertarung sama gua. Nah, ayo, jatuh takut. Wah, si Michael ngilang. Ngilang kemana si Michael? Ngilang kemana nih si Michael? Di gua mana dia nih? Tahu si Jompling kalau mereka sudah punya jurus yang sangat ampuh untuk melawannya. Apaan tuh? Jompling. Bener ini. Rasakan ini. Belum bisa juga. Sabar anak muda. Dia segampang itu mengalahkan. Deh, Jong, lagi ngapain lu mari? Ngumpet gua no, lihat no. Jompling sama si Michael ngapain kali? Nah, iya. Si Michael sama Bang Jompling lagi ngapain? Makan ini sekali lagi. Jurus elang menikam lawan dengan ketek terbuka. Cuma gitu. Rasakan dari gua. Ajar kau Jompling. Lagi bertarung. Wah, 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 itu si Culun berani-beraninya nantangin Bang Jompling. Kurang ajar kau Jompling. Lu ngapain lagi jalan udah nyosor-nyosor kayak soang? Lu mau kemana? Jangan ke sono. Ntar pada mentah lu. Ya lu kalian berdua itu no, lihat yang jelas orang mereka lagi dikerokin. Iya sih ya. Parah bener dah, nemen. Parah lu, Jong. Bener ngapa? Ngerikin lu, tadi kalau bisa. Iya sih ya. Dipijitin. Nemen banget hidupku mah. Yaudah sih bang, sama Malika aja bang, sini bang. Mau jompling? Sama Lela aja ya mau jompling. Nah, lu lihat orang lagi pada ngerikil. Gimana sih? Ada aja pincung itu mah tuh. No, lihat no, lagi mijitin. Temen banget sih lu, Cung. Siapa yang berantem yang menang? Apaan sih lu? Ih, nemen. Mana lagi? Rumah. Siapa yang berantem? Dari mana? Tadi gue lihat pada berantem. Eh, temen rumah. Banyakan nasi liwet sih lu. Oh lu, makan nasi liwet lu sama pedak lu ya. Pakai ikan demo. Ya deh. Sama lalat gengger. Jadi mata lu Gua. Kami dari tim New mengucapkan terima kasih banyak kepada warga Subang dan sekitarnya. Hatur nuhun. Ternyata dilepas.